วันนี้ก็คงเป็นตัวแทนของสมาคมนะคะว่ามาเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาของการรักษาเบาหวานโดยเฉพาะการเข้าถึงยาจะมีอะไรบ้างนะคะให้ดูภาพกันนิดนึงก่อนว่าเรามี1 ใน 11 คนของคนไทยเป็นเบาหวานนะคะแล้วก็มีแค่ประมาณ 40% ที่ได้รับการวินิจฉัยอีกกว่า50 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ 40% เนี่ยไม่ได้รับการวินิจฉัยนะคะ 50% ได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะแต่ปัญหาก็คือในคนที่ได้รับการวินิจฉัยโรคเนี่ย2 ใน 3ของคนไข้ยังมีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะถ้าเราคิดจากคนไทยมี60 ล้านคนนั่นคือมีคนไข้ประมาณ1 ล้านกว่าคนที่รู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวานแต่น้ำตาลในเลือดยังสูงอยู่นะคะทีนี้น้ำตาลในเลือดสูงแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะน้ำตาลในเลือดสูงเรารู้ดีว่าทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานนะคะเบาหวานขึ้นตาทำให้ตามองไม่เห็นเหมือนใน VTR เบาหวานลงไตทำให้เกิดไตวายคนไข้ต้องไปฟอกเลือดทุกสัปดาห์เบาหวานไปทำให้เกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองคนไข้นอนเบดริดเดนอยู่ที่บ้านทั้งหมดนี้เป็นปัญหาจากการที่คุมน้ำตาลในเลือดไม่ดีนะคะพอคนไข้เป็นโรคเยอะค่าใช้จ่ายต่อปีก็จะเยอะขึ้นนะคะถ้าเป็นเบาหวานไม่มีโรคแทรกซ้อนก็เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งละแต่พอมีเบาหวานมีโรคแทรกซ้อนยิ่งเพิ่มขึ้นมากเลยและที่สำคัญคืออัตราการเสียชีวิตของคนที่เป็นเบาหวานถ้าเทียบกับคนที่อายุเท่ากันเนี่ยจะสูงกว่าแต่ไม่ใช่คนไข้เบาหวานทุกคนนะคะคนไข้เบาหวานที่คุมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้คนไข้เบาหวานที่คุมไม่ได้เสียชีวิต200 คนต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องดูว่ามาดูว่าทำไม2 ใน 3ของคนที่เป็นเบาหวานยังคุมน้ำตาลไม่ได้นะคะอันแรกเลยของคนไทยเนี่ยขอให้ดูความเชื่อค่ะคนไทยมีความเชื่อเยอะความเชื่อว่าเป็นเบาหวานไม่ต้องกินยาหรอกกินสมุนไพรเอาความเชื่อเยอะว่าเป็นเบาหวานกินยานานๆแล้วเดี๋ยวยามันทำลายไตเลยไม่อยากกินเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เลยได้ยาไปก็มาโรงพยาบาลเพื่อเจาะเลือดแต่ไม่เอายาไปแต่เอาไปไว้หัวนอนเพราะว่ากลัวยาทำลายไตนะคะคนไข้บางคนได้ยาไปเกิดผลข้างเคียงจากยากินยาแล้วน้ำตาลในเลือดต่ำฉีดอินซูลินแล้วน้ำตาลในเลือดต่ำเพราะฉะนั้นฉันไม่อยากฉีดยาฉันไม่อยากกินยาเพราะฉันกลัวจะเกิดน้ำตาลในเลือดต่ำเหมือนใน VTR ที่ลูกไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทำให้คนไข้ไม่อยากรักษานะคะน้ำตาลในเลือดก็สูงแต่ที่สำคัญคือการเข้าถึงยานะคะยาเบาหวานจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยมียาเบาหวานทุกตัวที่มีในโลกนี้บอกมาเลยค่ะว่าในโลกนี้มียาอะไรประเทศไทยมีทุกตัวนะคะแต่เราอยากได้อะไรของมันต้องมีที่เขาคุยกันวันนี้ของมันต้องมีนะคะมายืนบันทำไมนะคะของมันต้องมีก็คือเราต้องการยารักษาเบาหวานนะคะซึ่งเราอยากได้ยาที่ลดน้ำตาลได้ดีเราอยากได้ยาที่ไม่มีผลข้างเคียงหรือผลข้างเคียงน้อยที่สุดโดยเฉพาะน้ำตาลในเลือดต่ำและที่สำคัญปัจจุบันเนี่ยมันมียาเบาหวานกลุ่มใหม่ๆที่บอกว่าใช้ในคนไข้เบาหวานที่มีโรคไตหรือโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วสามารถชะลอการเสื่อมของไตสามารถลดการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้นะคะซึ่งอย่างที่บอกอะค่ะว่าประเทศไทยมีหมดเลยทั้งหมดที่มีในโลกนี้ประเทศไทยมีหมดแต่ว่าถ้าเราแบ่งกันง่ายๆจะยืนตรงไหนดีคะเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มยาที่มีมานานแล้วนะคะอันนี้เนี่ยชื่อยามันจะเป็นภาษาอังกฤษซัลฟานิลยูเรียเมทฟอร์มินไทซินไดโอนเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นยาที่มีมานานละอยู่ในบัญชียาหลักราคาถูกไปซื้อตามท้องตลาดร้านขายยาเนี่ยประมาณ1 บาทนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือยามีผลข้างเคียงอย่างเช่นซัลฟานิลยูเรียมีน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะเมทฟอร์มินมีท้องเสียคนไข้ก็ไม่ค่อยอยากกินถ้าออกไปทำงานก็ไม่อยากกินยาไทอัลโซลินไดโอนมีอ้วนคนไข้ก็ไม่ค่อยอยากกินยาเพราะมีปัญหาเรื่องอ้วนนะคะยาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ผลข้างเคียงคนไข้ไม่ค่อยอยากกินยาแต่ยาใหม่ๆที่มีอย่างเช่นซัลฟานิลยูเรียบางกลุ่มมีน้ำตาลต่ำไม่บ่อยแต่ก็ไม่อยู่ในบัญชียาหลัก
อันนั้นคือปัญหาของบ้านเรา ทีนี้ยากลุ่มใหม่ๆที่มีนะคะชื่อยาเป็น DPP4 inhibitor GLP1 receptor agonist หรือ SGLT2 inhibitor ทั้งหมดนี้เป็นยากลุ่มใหม่ๆบางกลุ่มมีผลข้างเคียงน้อยมากบางกลุ่มมีrenal มีการป้องกันโรคไตและโรคหัวใจในคนที่เป็นเบาหวานได้นะคะซึ่งเป็นข้อดีของยากลุ่มใหม่ๆแต่ปัญหาคือแพงนะคะหลายพันต่อเดือนนะคะและที่สำคัญคือมันยังไม่อยู่ในบัญชียาหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้การเข้าถึงของคนไข้อาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันในคนไข้เบาหวานแต่ละคนนะคะซึ่งเราก็คงต้องมาดูว่าเราจะสมาคมหรือบริษัทฟาร์มาซูติคอลทั้งหลายจะช่วยอะไรในการให้คนไข้ทุกคนเข้าถึงได้นะคะซึ่งเดี๋ยวในลำดับถัดไปเราก็คงจะมาฟังในเรื่องของว่ามันมียาใหม่อะไรบ้างค่ะ Good morning สวัสดีครับ So thank you first of all I'd like to thank you very much the opportunity to be here for the medical association Thai Diabetes Association and all of you so very happy to be here face to face and of course some colleagues also seeing this event through the Facebook online so this is the new world right so but very happy to see that things are moving on and the country is really open so very glad for all the people that are living here in Thailand so my next 5 minutes is to talk about a little bit of innovation and then we decided to speak a little bit about what is beyond glucose control. So there are a lot of discussion about the patients, and that's to address this topic here, I would like to make a question. Why going beyond glycemic control matters? So maybe this is the key question here for us. First of all, we know that there is something that we already know that when we see these prospective trials, there is no evidence that is showing, that is supporting that more intensive glycemic control changes CV mortality, macrovascular events. So this is the number one. Okay, but then when we take a look here, we can see that during the past decades, the last decades, despite the evolution of all the treatments with glucose agents and even for cardiovascular disease agents, still we can see that there is unmet need here. So clear when you think about the patients, there is something that is missing. So when we take a look, what is happening with the patients, we can see that they are still at risk. So here, this graphic here shows a little bit the comparison of a non-diabetic patient when we compare to a type 2D type 2D patients with renal disease and type 2D patients with cardiovascular disease in terms of life expectancy of life. So we can see that people with type 2D live 6 years less than the person without the disease. The population with type 2D and kidney disease 9 years less than a person without type 2 diabetes. And those patients that has cardiovascular disease and type 2D, they live 11 years less than a person without diabetes. So this is the unmet need here. What is the reason why these conditions of type 2D, renal, and cardiovascular disease are affecting the patients? So having seen that, we can understand, and we can conclude the following. There is one system that what we are calling here CRIM, but actually this is the cardio, renal, and metabolic system that they are, as we can see, very well connected. We say that they are interconnected. And then this system brings the major burden for the patients. So this is what we are talking about. So once we have these three systems working together, we can see that if there is a dysfunction in one of the systems, they may accelerate the onset of the others, and which represents a progression
of these diseases, for example, type 2D, or cardiovascular disease, or heart failure, or kidney disease. So this is the unmet need that I said, which is causing the increased risk in the CV death. So with that, I think we can just call the attention for this cardiorenal metabolic system with some data here that might be interesting for some of you. Just calling the attention here that at least 1/3 of the patients with type 2D, they have cardiovascular disease, and up to 40% of diabetic population also are diagnosed with the kidney disease, renal disease. So we can see the strong relation between type 2D, renal, metabolic, and cardiovascular diseases here. And unfortunately, this for me is really one of the key topics here. Cardiovascular disease is still the leading cause of mortality within the patients with type 2D. So this is a clear unmet need that we have here. And when we look also, something that is called our attention, up to 40% of the patients with heart failure have type 2B. So there is a strong connection between these three conditions, these three systems. So in summary, when we talk about innovation, when we talk about approach, the first thing that we need to see, especially in the day like today, that we are celebrating, the diabetes, World Diabetes Day, calling the attention, I think the focus is the patients. So if we really address their needs, we will be able to change the conditions. So to finalize here, what I'd like to call the attention is that the treatments with CRM conditions require a different approach, a holistic approach. And this will be able to really reduce the risk factors, delayed disease conditions, and progressions and complications for our patients in the future. So what Boehringer is doing in these regards? Two projects that I'd like to highlight here. One is one project that we are raising the disease awareness, and this one we are working together with the Type Diabetes Association. For Your Sweetheart is a project where we are really bringing information about the disease to the patients through the different channels, social media, websites, as you can see here, and then we are being able to really cause a huge impact on the patients and get all this information. And the second one is the Guardian for Health. So this is an initiative that we are starting to work where we want to really address the mortality of these patients, especially when we talk about cardiovascular and renal events. And lastly, what I want to share with all of you within this situation that the patients are still at risk and we want to change the condition from them. This is our commitment from Boehringer. So we are committed to research and clinical development to support the cardiorenal metabolic patients. Through our research and treatments, our goal is to support people's health, restore the balance between the interconnected cardiorenal metabolic systems, to reduce the risk of serious complication. And part of our commitment, we will continue to embrace the approach towards the focus and on resourcing to fill the treatments gaps that still exist in the market. So if I was able, to go back to my initial question here, to finalize this 5 minutes, why going beyond glycemic control matters? So I brought here, despite the evolution of the treatments, unfortunately patients are still at risk. There is a still clear unmet need that we need to address cardiorenal metabolic conditions which are interconnected and represents a big burden not only for the patients but also for the health public, for the payers as well. So conditions like CRM can affect then more than 1 billion people around the world, and unfortunately CV disease, as I said, is the leading cause of mortality with type 2D patients. So with that, a holistic approach is required to treat these conditions, these CRM conditions, in order to reduce the risk factors and disease complications. And lastly, just want to reinforce that BI is really driven to transform
the care for people with the cardio-renal metabolic systems. We are very happy to be here today, and I wish we can work together, like private sector, together medical institutions, public institutions, to change the conditions of these patients. Thank you very much. Kap kum kap. Okay, Sabadi Krab, everyone. My name is Nikolai Ri. I'm the medical director from Novo Nordisk Pharma, Thailand. And I'm here to tell you a very interesting little story about a gut hormone called GLP-1 in celebration of World Diabetes Day. So how exactly is the gut related to diabetes, you might ask? Well, quite a lot, actually. It turns out there is one particular hormone which is largely responsible for maintaining a healthy blood glucose level as well as for weight loss. I don't know if anybody knows what this is, but this is a photo of a biopsy from the gut of a patient who is about to undergo bariatric surgery. So that's an obesity surgery. And I know that because I was in the operating room handling the biopsy myself when it was taken out. And it's colored for these GLP-1 producing cells of the gut. That's the little dark spots you see there. And it's quite interesting because the vast majority of patients with type 2 diabetes who undergo bariatric surgery, they will experience a very significant improvement in their type 2 diabetes in addition to the weight loss very soon after the operation. Some might not even need medication afterwards. So naturally, researchers and doctors and pharmaceutical companies started wondering, should we have a closer look at this gut hormone called GLP-1, which is seen to increase so significantly after the operation? And many companies tried to mimic this response by creating an engineered version of GLP-1 to give to patients with type 2 diabetes without having to go through the surgery. Because this is what GLP-1 does. It promotes the release of insulin from the pancreas after a meal, but only if the blood sugar is high. That's a very neat feature. It reduces the appetite and the food intake by making us less hungry. It delays the gastric emptying, so that's how long time it takes the food to go from the stomach and into the small intestine. And very importantly, it reduces the cardiovascular risk. It reduces the blood lipids, it reduces the body weight, and the blood pressure. So now, finally, we have this new class of drugs called GLP-1 receptor agonist, which can be used to treat patients with type 2 diabetes. So with this new class of drugs, the GLP-1 receptor agonist, the key focus of the modern diabetes treatment has shifted. This is kind of the holy trinity here that we and physicians aim for when we treat patients with type 2 diabetes. It's about lowering the blood sugar, of course, to normal levels. It's about keeping the body weight low. And it's about reducing the cardiovascular risk. Now, for some patients, lowering the blood sugar alone will be enough if they don't have a problem with a very high body weight or they don't have a cardiovascular risk or disease. But for many other patients, having a very high body weight or a cardiovascular risk is something they have to battle every day on top of their type 2 diabetes. And as if that wasn't enough, many of these patients also need to take different kinds of medicine to address all the different diseases they have. So if physicians, as part of their normal treatment of patients with diabetes, can focus on all three aspects at once, well, that is desirable. So in summary, the diabetes treatment today is no longer strictly glucose-centric. A true patient-centric approach focuses on lowering the blood glucose to prevent the longer-term microvascular complications, protecting the kidneys and the eyes, for example. It focuses on lowering the body weight to ensure the patients don't have comorbidities. And very importantly, it reduces the cardiovascular risk because, as my colleague just said before, cardiovascular disease is the most prevalent cause of death among patients with type 2 diabetes.
And this, ladies and gentlemen, is what we also fight to do every day in Novo Nordisk. Thank you.